Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym, niech będą z wami wszystkimi. I z Duchem Twoim. Przeżywamy niedzielę, Dzień Pański, kiedy w szczególny sposób przychodzimy do Jezusa, aby powierzyć Mu nasze życie, nasze sprawy, aby prosić, żeby dał siły na każdy dzień. Mszę świętą dzisiejszą sprawuję ze świętej pamięci Wasilian, 16 lat po śmierci, prosząc dla niego radości życia wiecznego. Aby godnie uczestniczyć w tej mszy świętej, przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, A na ziemię pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synie Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błagania nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy. Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwalę Boga Ojca. Amen. módlmy się. Boże Wszechświata, od Ciebie pochodzi wszelka doskonałość. Zaszczep w naszych sercach miłość ku Tobie i daj nam wzrost pobożności. Umocnij nas przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna,
który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Uwiódłeś mnie, Panie, a ja pozwoliłem się uwieść. Ujarzmiłeś mnie i przemogłeś. Stałem się codziennym pośmiewiskiem. Wszyscy mnie urągają. Albowiem ilekroć mam zabierać głos, muszę obwieszczać gwałt i ruina. Tak, słowo Pana stało się dla mnie każdego dnia zgiwałą i pośmiewiskiem. I powiedziałam sobie, nie będę go już wspominał, ani mówił w jego imię. Ale wtedy zaczął trawić moje serce jakby ogień, nurtujący w moim ciele. Czyniłem wysiłki, by go stłumić, lecz nie potrafiłem. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Ciebie, mój Boże, pragnie moja dusza. Ciebie, mój Boże, pragnie moja dusza. Boże, mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak ziemia zeschła i łaknąca wody. Ciebie, mój Boże, pragnie moja dusza. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. A Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić się będą moje walki. Ciebie, mój Boże, pragnie moja dusza. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Ciebie, mój Boże, pragnie moja dusza, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Ciebie, mój Boże, pragnie moja dusza. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Proszę was, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście dali ciało swoje na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną, jako wyraz waszej rozumnej służby Bożej. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, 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 alleluja. Niech Ojcze, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa,
przeniknie nasze serca swoim światłem, abyśmy wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania. Alleluja! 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 Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Jezus zaczął wskazywać swoim uczniom na to, że musi iść do Jerozolimy i wiele wycierpieć od starszych i arcykapłanów i uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. A Piotr wziął go na bok i począł robić mu wyrzuty. Panie, niech Cię Bóg broni, nie przyjdzie to nigdy na Ciebie. Lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra: zejdź mi z oczu, szatanie. Jesteś mi zawadą, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. Wtedy Jezus rzekł do swoich uczniów: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkody poniósł? Albo co da człowiek w zamian za swoją duszę? Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego razem z aniołami swoimi i wtedy odda każdemu według jego postępowania. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Szczerze mówiąc, dzisiejsze Słowo Boże nie jest z łatwych, ale otwiera bardzo ładne perspektywy i chce nam otworzyć serce na niektóre sprawy. Przede wszystkim jedna jest rzecz, którą na pewno każdy z nas szuka. Szuka prawdy. Co jest prawdą? Chce mieć wszystko poukładane, żeby naprawdę wiedzieć, jak się poruszać, żeby wiedzieć po prostu, jak żyć. I oczywiście każdy z nas jej szuka. I patrząc i czytając różne rzeczy, ciężko to do końca uczynić. Ale tak patrząc cały czas i szukając tej prawdy, musimy uświadomić jedną sprawę. Dobrze znamy tę księgę, to jest chociaż lekcjonarz, ale też jest Biblią. I dlatego jedna prawda na pewno jest. To jest Słowo Boże, które Bóg kieruje do serca każdego z nas. I dzisiaj tą prawdę, którą słyszymy, nie jest łatwa. Jezus mówił. Jezus zaczął wskazywać swoim uczniom na to, że musi iść do Jerozolimy i wiele wycierpieć od starszych i arcykapłanów i uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. Jezus, będąc Bogiem, znał prawdę i tą prawdą chciał się podzielić ze swoimi uczniami. Wiedział, że jego powołanie, jego misja cały czas podąża do Jerozolimy, do miasta, gdzie ma się odbyć wielki cud, gdzie umrze dla zbawienia każdego z nas. Ale patrząc na to wszystko, na pewno pojawiają się niektóre pytania, może jakoś zrobić inaczej. I dzisiaj mamy takiego, można tak powiedzieć, który chce poradzić, co ma Bóg zrobić, jakby Bóg nie wiedział, co uczynić. I dlatego święty Piotr, ten, który, bo to jest od razu fragment po tym, jak usłyszał Piotr, że jest skałą, że jest kimś takim poważnym człowiekiem, i gdzieś tutaj wkradła się taka pycha troszkę, że chce powiedzieć, co ma uczynić Bóg. I zaczyna mu rozkazywać. Dajżesz spokój,
gdzie tam będziesz zabity, gdzie będziesz męczony. Przecież tyle cudów czynimy, tyle dobrego czynimy, nigdy to nie przyjdzie na mnie. I od razu Piotr dostaje konkretną odpowiedź. Zejdź mi z oczu, szatanie. Tak, bo szatan, jak często się mówi, to jest książę kłamstwa. Zaczął to już od dawna, od raju, od naszych pierwszych Adama i Ewy, rodziców, kiedy poprzez kłamstwo wszedł w życie człowieka i cały czas kłamstwo to cały czas kręci. Mamy pięknego opiekuna naszej ojczyzny, świętego Michała Archanioła, który pierwszy i w imieniu Boga przeciwstawił się temu kłamstwu i cały czas się przeciwstawia. Dlatego bardzo warto sobie uświadomić, że jesteśmy w tej walce nie sami. Całe zastępy aniołów nam pomagają w naszym życiu, aby walczyć z grzechem, który jest przede wszystkim wynikiem kłamstwa, które szatan wprowadził w nasze życie. I Jezus Chrystus, mówiąc te słowa, powtarzając o swoim powołaniu, chce nam też powiedzieć i o naszym powołaniu. Powołanie, które my pełnimy. Abyśmy naprawdę zebraliśmy się ze wszystkimi siłami, żeby kroczyć przez życie dobrze. Bo chce nam powiedzieć Jezus, i my to sami dokładnie wiemy, że w życiu nie jest łatwo, że po prostu są trudności, są bardzo wielkie trudności, ale to jest, jak napisane jest, jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Powołanie nasze to jest krzyż. I zawsze wracam kiedy słyszę słowo krzyż, wracam do tego fragmentu, na pewno każdy z nas oglądał pasję, kiedy Jezus Chrystus bierze krzyż. I kiedy mu dają, on z wielką miłością bierze go, obejmuje i całuje go, bo on wie, że to jest droga do zbawienia. I dlatego dzisiejsze Słowo Boże chce nam powiedzieć, żebyśmy bez żadnych kompromisów, żebyśmy nie szli w naszym życiu na jakieś kompromisy ze złem, abyśmy wiernie brali nasz krzyż. Bo to jest nasz krzyż ulubiony i abyśmy wiernie kroczyli do zbawienia. Bo można w ogóle zapomnieć o tym najważniejszym. Bo Jezus Chrystus także powiedział i o dobrej rzeczy dzisiaj, że trzeciego dnia zmartwychwstanie, że będzie zbawiony, że zwycięży śmierć i że da nam nową nadzieję na nowe życie i na zmartwychwstanie. Dlatego nie musimy zapominać o tej bardzo dobrej rzeczy. I kiedy tak sobie uświadomimy, jeżeli naprawdę będziemy wiernie brać swój krzyż, na ile nasze życie będzie łatwiejsze. Oczywiście dzisiejszy świat może powiedzieć inaczej, że mamy żyć dla siebie, że możemy iść na kompromisy. Ale kiedyś spotkałem się z takim bardzo mądrym powiedzeniem, kiedy młodzież spytała dziadka z babcią, którzy przeżyli 50 lat razem, spytali, jak to wyszło, że wy 50 lat mieszkacie razem? A oni odpowiedzieli, wiecie, wcześniej jak się coś zepsuło, to starano się to naprawić. Wszystko się robiło, żeby to naprawić. Dzisiaj jednak, kiedy się coś zepsuje, to się wyrzuca. I dlatego musimy po prostu uświadomić sobie, że także i nasze życie z Bogiem to jest wielki proces. Proces wzrastania z Bogiem, proces wzrastania z prawdą. I jeżeli naprawdę Jezus wejdzie w nasze życie, to my będziemy zwycięzcami. Koniecznie, oczywiście nie będzie łatwo. Mnie gdzieś krąży myśl świętego Augustyna, który w swoim też zmaganiu się do nawrócenia powiedział tak: dopóki walczę, jestem zwycięzcą. I dlatego mamy walczyć z grzechem, ze złem, aby być zbawieni. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych,
błogosławionych i jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również nas, podchodziwszy Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak poznajmy Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale, sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie pobiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Nauka Chrystusowa nie jest lekka i wygodna. Prośmy Pana o łaskę wiernego uzgodnienia wiary i życia według nauki i wzoru Chrystusa Pana. Krzyż ze swojej natury nie jest pociągający. Módlmy się za Kościół Święty, aby miał odwagę głosić naukę krzyża i twarde wymagania Ewangelii. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Odpowiedzialność papieża to ciężar krzyża Chrystusowego. Módlmy się za Ojca Świętego, aby miał moc i łaskę dźwigania tego ciężaru. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Krzyż to znak miłości Boga względem człowieka. Módlmy się za wierzących, aby w cierpieniach i zaparciu siebie okazywali miłość Chrystusowi. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za zmarłych poleconych w tej mszy świętej, w sposób szczególny za świętej pamięci Wasilija, prosząc dla nich radości życia wiecznego. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Miłość Ojczyzny wymaga wysiłku. Módlmy się za tych, którzy pracują ciężko, solidnie i uczciwie, jako za najlepszych naszych rodaków. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za naszą Ojczyznę, prosząc miłości, zgody i pokoju i życia w prawdzie. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu Chryste, który idziesz przed nami z krzyżem na ramionach, udziel nam wszystkim w godzinie cierpienia siły do pójścia za Tobą bez rozpaczy i narzekania, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Syn Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo objąć nie może, jak widzę przed Tą mocznością, z wojskiem aniołów, wielka
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwała swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, niech najświętsza ofiara zawsze nam udziela zbawiennej łaski, aby jej mocą dokonało się nasze uświęcenie, do którego zmierzają sakramentalne obrzędy przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze niebieski, wszechmogący i miłosierny Boże, Ty stworzyłeś wszystko, co jest na świecie i sprawiłeś, że zmieniają się pory roku. Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i poddałeś mu wszechświat godny podziwu, aby w Twoim imieniu panował nad całym stworzeniem i chwalił Ciebie w Twoich dziełach przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego z wszystkimi aniołami wychwalamy Ciebie z radością wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na rękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, które za was i za wielu będzie wydane na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
prosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia, Panie. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Tadeuszem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie udź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowa, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bądźże pozdrowiona, Łosyjo żywa, który Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, święty głosy. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, święty głosy. Bądźże pozdrowiony, drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, a nie cnota. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, święty głosy. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, święty głosy. Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas winnych pańskich, na złych święć sroży. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, święty głosy. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, święty głosy. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, Ty nas pokrzepiłeś przy swoim stole. Spraw, aby ten sakrament utwierdził nas w miłości i pobudził do służenia Tobie w braciach. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Objawy duszpasterskie. 22 неделя звичайна. 3 вересня у четвер успомин святого Григория Великого, папы и доктора Костела. 24 жнивня арцебискуп Тадeusz Кондрусевич видав декрет, поводле якого дисpensa, яка тривала від 20 сакавіка
2020 года с 1 вересня откликается от обовязку делу недельной святочной святой мши. Поэтому теперь як было завсёды. Нормальную неделю, конечно, хворий би то само собою у костел не пойде, або якісь інші справи, але тепер нормально, як було завсёды. Chyba зрозуміло. У гэты цяжкі час для нашай бацькаўшчыны кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса у найсвяцейшым сакраменце, у інтэнцыі нашай радзіны. Сёння ад 14 гадзін до 19, у будныя дні ад 14 гадзіны до 22. Таксама захвочваю да ўдзелу ў супольных набажэнствах. У нас санктуарий Божьей милосердности будуецца. Кожны дзень ёсць вяночак да Божьей милосердности у 15 гадзін, калі молімся за нашу бацькаўшчыну, а таксама на супольны ружанец у 18:30 перед святой імшой. А в наступнай нядзелі, 6 вересня, у нашай капліцы будзе адпраўляцца святая імша дзіцячая у 12 гадзін. Таксама у наступную нядзелю, 6 вересня, на кожнай святой імшы адбудзецца благословенне дзяцей, моладзі і школьных прыладаў. У 12 гадзін святая імша будзе адпраўлена у інтэнцыі дзяцей, моладзі, настаўнікаў і выхавацеляў нашай парафіі. Калі на гэта дазволіць надвор'е, цяпер ужо святыя імшы на палявым алтары будуць у 12 гадзін. Пры канцы капліцы знаходзяцца карткі, дзе можна запісаць дзяцей на катэхезу, а таксама яшчэ ёсць асобная картка, каб запісацца да бішмавання, якое будзе ў гэтым годзе або ў наступным. Запісвацца могуць ад 14 года жыцця, бо сакрамент бішмавання гэта штосьці сур'ёзнае, таксама і дарослых, хто яшчэ не быў бішмаваны, там канкрэтна напісана запісаць альбо клас, альбо ўзрост. Так што, які 80 гадоў не быў бішмаваны, то таксама вельмі важна так запісацца. На гэтым тыдні прыпадае першы аўторак месяца, дзень малітваў для святого архангела Михаила. Учора, альбо ўжо сёння арцыбіскуп на католік паявілася, што месяц верасень асаблівым чынам павінен быць прысвечаны малітвам для святого архангела Михаила. У нас у міхалітаў, альбо тут у Лошыцы, альбо ў Гатаве, культ для святого архангела Михаила не ўспешны. Кожны аўторак адпраўляецца на бажэнствы. У нас у капліцы кожны аўторак адпраўляецца святай імшы у інтэнцыях пра заступніцтва святого архангела Михаила. Хочу яшчэ раз падкрэсліць, каб гэты культ сапраўды быў жывым. Таксама ўжо так даўно, ніхто так не гаварыў, таксама ёсць і шкафар святого архангела Михаила, які мы ад міхаліты можам апрануць кожнаму. Хто быў бы заінтарэсаваны і хто хацеў бы, то заўсёды можна звярнуцца да святара. А ў гэты першы аўторак месяца асаблівая ёсць малітва аб аздараўленні і таксама індывідуальнае благасловенне для кожнага найсвяцейшым сакраментам. Таксама на гэтым тыдні прыпадае першы чацвер месяца, дзень малітваў аб пакліканнях на службы Божай. Першая пятница месяца, день молитвы до Наисвятейшего Сердца Иисуса, и первая суббота месяца, день молитвы до Матери Божией. Дякуем за ахвяраванне на будову святыні, за супольную индивидуальную молитву, за спів і оправу літургічну, за прибирання каплицы, а таксама тим, хто дежурив. Ксьондз Ян реликвии святой сестры Фаустины взял, святую Мшу за нас отправил на молитвенниках, поэтому такие привет передаем. Помолимся за тех, кто на гэтым тыдні святкує дні народження, імяніни, юбілеї, хто чакає народзін дзяцей. Помолимся за Марию и ее бацькоў, их родственных з нагоду хросту. Помолимся за добродзеевых гарадаўцаў нашей парафіі, а таксама аб новых добродзеях будаўніцтва, санктуария Божьей милосердности и за нас, доручаючи кожного по особку, опеце Маті Божией Руженцовой. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погоршай молению нашим,
и от всякой злой приходы выбавляй нас завсюды. Панна хвалебная и благословенная, о Мать наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас поручай, Сыну Своему нас отдавай. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Polećmy wszystkie nasze intencje, a szczególnie naszą ojczyznę, opiece świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Święty Boże, Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Powietrza, wodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie, oddaj i niespodziewanej śmierci, zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. jeszcze маленькую просьбу, кто бы мог, поможите раньше вместе на поле алтаря. Дякую. Najświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, niech będzie pochwalony, że Najświętszy